Sampiling na saba. Tapos manggang kalabaw. Madami to. Manggang kalabaw. Yan. Dami. Yan. Dami. Tapos, kamote. Sarap laga. Dami rin. Ayan. Dami. Daming blessing. Yan. Diba? Yan. Yan. Dami, no? Oh. Yan. Thank you, Lord, sa nagbigay. Binigay ng aking manugang na si Michelle. Thank you so much. Yan po sila pagpapalain. Thank you.